Spika wa mbunge nene Moses Wetangula nĩwakũlya Akenya maleane na ũteti wa kĩmbaĩ na maithingĩlĩĩla ũũmwe wa nthĩ, ayasya kũendeea kwa nthĩ ya Kenya kwĩlingana na atongoi na ene nthĩ kwĩkĩa maũndũ ala mekwendeesya Akenya mbee vate mũaanĩko wa kĩũteti. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mũvothi kũya Likoni, kauntinĩ ya Mombasa, Wetangula nĩwasya kana ũũnĩ wa nthĩ ya Kenya ũũngamĩlĩte mĩsinginĩ ya ũũmwe, mũuo na ndaĩa masembanĩ ma demokrasia. Aineenea ngalĩko sya Likoni vaa kauntinĩ ya Mombasa, spika wa mbunge nene Moses Wetangula nĩwamakũlya Akenya maikaetĩkĩle kũaanw'a nĩ siasa sya ũkavila na ila waiweta ta ite na mwelekeo wa kũmĩtethya nthĩ ya Kenya. Ndugu zetu wa Azimio, ndugu zetu wa Kenya Kwanza, tuko broad based na lazima tujenge nchi yetu. Tuwachane na wanasiasa ambao wanatuambia, "Nyinyi Wadigo ni wachache, hamna shares za kutosha, sijui nyinyi ni nani, hamna shares." Kenya ni nchi ya watu wote. Hakuna Mkenya mdogo, hakuna Mkenya mkubwa, hakuna kabila ndogo, hakuna kabila kubwa. Sisi wote ni Wakenya. Nĩwaweta kana ngwatanĩo na ũmwe nĩ kĩndũ kya vata na kĩla kĩtonya ũmyũkĩlya nthĩ ya Kenya, ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ spika wa mbunge ya Senate Amason Kingi. Kwa hivyo amani ikiwa pwani Mombasa hasa, amani inakuwa Kenya mzima. Na sisi kama viongozi, we shall leave nothing to chance to ensure there is peace, there is tranquility, there is development, there is equity and respect among the people of the Coast region. Tutahakikisha kila wakati mkituhitaji, tunakuja ili tusukume gurudumu la maendeleo. Sisi viongozi hapa pwani hatuna ukabila. Wewe ni Mkikuyu unaishi hapa pwani, wewe ni mpwani. Ni Mbaluya unaishi hapa, wewe ni mpwani. Ni Masai unaishi pwani, wewe ni mpwani. Sisi hatujali watu kwa misingi ya kikabila. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.